وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال. Сагьл ибн Саъд ас-Саъди асгьаба айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. Эгер бу дюнья Аллагьны янында сюрю жибинни къанаты чакъы сама къадары болгъан буса бу дюньяны, Аллагьу Таала бу дюньяда гавур адамгъа бир къуртлама чакъы сув да бермежек эди. Эгер шу дюньяны Аллагьны янында къадары болгъан буса. Алимлени бириси айта, муну, бу гьадисни маънасы: ай, эгер бу дюньяны Аллагьу Тааланы янында лап да аз даражасы болгъан буса, лап да аз къыйматы, багьасы болгъан буса, гавур адам лап да аз леззетни де, лап да аз рагьатлыкъны да бу дюньяда алмажакъ эди. Сонг айта, Дибаж деп айтылагъан китапда, олай болмакъны маънасы да, алим шу гьадисни маънасын затыр. Аллагьу Таала бу дюньяны къаст этмеген. Бу дюнья оьзю къаст тюгюл. Бу дюньядыр бизин къастыбызгъа элтеген ёл. Бизин къастыбыз не затдыр? Аллагьны разилигин алмакъ. Бу дюньядадыр бизин шо къастыбызгъа элтеген ёл. Эгер биз бу дюньяда яшамай болгъан бусакъ, биз Аллагьны разилигин алып болмажакъ эдик. Бизге эки выбор болуп, бириси сен ахыратны къоюп, дюньяны къазанып боласан, биревсю ахыратны къазанып боласан, булай выбор бизге болмажакъ эди, биз утуп болмажакъ эдик. Бу дюнья шолай ер, бизге Аллагьгъа етишдирмеге деп къолланагъан ер. Сонг да бу дюньяны Аллагьу Таала этмеген, биз даим къалагъан ер де этмеген, бу дюньяны адамгъа жаза береген ер де этмеген. Бу дюньяны Аллагьу Таала этген гёчеген ер Аллагьны янына, Аллагьны рагьмусуна. Сонг айта: ملكها في الغالب للكفار والفساق. Аллагьу Таала бу дюньяны мюлк этип берген кёбюсю гьалда гавурлагъа да, пасыкъ, гюнагьчы адамлагъа да дей. Кёбюсю бай адамлар дюньядагъы гавурлар да, пасыкълар да дей. Сонг айта: وحمى منها الأنبياء وورثهم. Кёбюсю пайхаммарлар да, кёбюсю алимлер де шу дюньядан сакълангъан дей. Шу дюньядан сакълангъан. Шу гьадис رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Шу алда эсгерилген гьадис, эгер бу дюньяны Аллагьны янында хумурсханы, ай, сюрю жибинни къанаты чакъы къадары болгъан буса, Аллагь гавур адамгъа бир къуртлама сув бермежек. Шу гьадисни гелтирген имам Тирмизи, о токъташгъан гьадис деп айтгъан. Биз бу гьадисден англамагъа герекбиз, адам бу дюньяда бай болмакълыгъы англатмай адам утгъанлыгъын, бу дюньяда пакъыр болмакълыкъ да англатмай адам утдурмакълыгъын. Гертиден, бу дюнья Аллагьны янында даражасы ёкъ зат.